Guys, hidup di kampung mah kurang apa, air kenceng gede, nggak bakal kekurangan air bersih. Kebon hui, bangkuang, singkong, tuh. Enak ya, adem. Karaku hayang daun singkong wae mah teu kudu meuli, tinggal metikan. Pengen pisang ya tinggal ambil. Eta ge mun melak, teu melak mah ulas ya. Jadi di sini mah masih asri, alhamdulillah. Tuh, sekeliling masih perkebunan. Ini namanya kebon hui. Ini namanya podol hayam alias pupuk. Ini makanan buat tanaman ubi, nanti ditebar guys. Sepanjang mata memandang, kena gunung we, ketempoana di dieu. Ka dieu gunung, ka titik gunung.